Malawi Brief. Imodzi mwa nkhani zomwe zilipo lero mu programu yachidzulo, Judge Kenyatta amene ndi aku High Court auza bungwe lija la MEC kuti president wa dziko lino amakhala ndi mphamvu zopereka chiganizo makamaka ku mabungwe amene aboma, ndipo jajiyu wauza bungweli kuti libwerere ku Blantyre ngati momwe president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika analamulira. Zambiri zili mu programu iyi, takhalani pomwepo kuti mumve maganizo a Malawi. Tikuyankhula pano panali munthu wina mkulu wina mdziko muno amene anapita ku court kapena ku bwalo la milandu ndi kukagwada kuti ifeyo ku chipani chathu cha MCP pala dindo ena akugwira ntchito mosatsata malamulo chifukwa ntchito yawo idatha, maudindo adatha koma akadagwirabe. Tikufuna mutatithandiza kuti kodi tingatani ku chipaniko. Ndiye munthu amene khangati kuti wabweretsa kavuivuwe chifukwa bwalo la milandu litaunikira lanena kuti chipani cha MCP within 12 months ichititse zisankho makamaka m'maboma ndi mzigawo kuti apeze atsogoleri atsopano chifukwa amene alipowa akugwira ntchito mosavomerezeka. Kuti zimenezi mkuluyu anachita bwino kukachita ndithu moyamba nkhani mpaka natsopano ku bwalo la milandu nkubwera gamulo lotero. Izi zinthu zimene timafuna timve kuchokera kwa inu, ndipo tili ku bwalo la milandu kumweku ku High Court kumene kundithu Judge Kenyatta Nyirenda waweruza mlandu uja okhudzana Mutharika president wa dziko lino paja adalamulira. Mukumbukira kuti MEC ipite ku Blantyre. MEC inanena kuti ife tifunabe matanthauzo kuchokera ku bwalo la milandu, atitanthauzire chifukwa ife tifuna dzigwira ntchito pa ife tokha ngati oyima patokha. Inde tili kugwira ntchito ndi boma koma this is an independent body. Tifuna tizipangira ziganizo tokha zoti chokana apa pitani uku zimene sizitisangalatsa. Ndiye Kenyatta Nyirenda kumeneku ataunika nkhani yonse akuti apeza kuti Mutharika ndosalakwa chifukwa malamulo a dziko lino akuti amavomereza mtsogoleri wa dziko lino malamulo akulu, the constitution, kunena kuti akhoza kupanga ziganizo makamaka zokhudzana ma department ya boma ndi zina zonse zimene zimakhudzana ndi boma, ndipo zimene anachita Mutharika sikulakwira malamulo ndipo palibe wina alesanga aletse. Tikunena pano ndi kuti MEC ikuyenera ipakire. Mwayilandira bwanji nkhani? Timalize ni nkhani yoti Monday pakhale ndithu mulilongwemu anthu akuyenda pa nsewu makamaka alimi afodya akudandaula kuti boma silinachite bwino posayipatsa chilolezo kampani ija ya East Bridge imene imagula fodya kwa alimi chifukwa alimiwo amakhala ali pa mgwirizano ndi kampani imeneyi. Ndiye tsopano alibe chilolezo choti akhoza kugula fodya kwa alimi awo. Ndafuna apange zionetsero zokakamiza boma kuti lolani kampani ya East Bridge itigule fodya wathu. Mukuchitanji ino aboma kumakhala ngati kuti mukuwatchinga akampani imeneyi. Ife tikufuna tiyende pa nsewu tionetse kukwiya kwathu kuti zimene sizitisangalatsa. Ndimafuna mutengepo nkhani imodzi imene yakukhudzani kuti kodi inuyo mupanga comment iti ya MEC kapena mukupanga nkhani yokhudzana ndi ku MCP uku akuti kuchitike zisankho within 12 months makamaka ma region komanso ma district. Adindo akugwira ntchito pano akuti nthawi yawo idatha kalekale akugwira ntchito molakwira malamulo. Kapena imene yoti ayende pa nsewu mugwizana nayo ngofunika mpaka kuyenda pa nsewu nkhani imene ya alimi afodya ku Lilongwe Monday pa 18 ndi pamene pakuyenera kuti pachitike. Tiyamba kulandira ndemanga zanu tsopano nkhani ikhale imodzi 1 minute wina aliyense. Maswera bwanji? Maswera bwanji bwana? Bwana ine ndaswera. Tikudziweni choyamba komanso kuti Abusa akolo wano kuntandire. Abusa, timafuna timve kuyamba kuchokera kwa inu kuti pa nkhani izi nzitatu mutengepo imodzi malingana ndi nthawi takupatsani 1 minute kuntandire komuyambira pati. Ndilenga ya MEC. Ifotokozeni yakugwirani mtima imeneyo pati. Ya MEC yandigwira mtima ponena kuti koti lavomereza. Kuna kuti president ali ndi ulamuliro ali ndi mphamvu
zolamulira ma department ngati amenewa. Ndine muona mtima chairperson wa MEC ndi munthu wabwino kwambiri sitinganame. Ndi anasogolaso sangu sija mwabwino kwambiri. Maponera kuti polandira kuti sitingasamukezo ndiona ngati pamene popo malamulo adata ya kusadatsatire. Koma tipokose kuti monga mmene khoti lavomereza kuti president ali ndi mphamvu zoti atha kulamula zingabwino kwambiri. Tilimuona mtima MEC kusamuka kuchoka Blantyre kubwera ma offices yawo ali nawo. Blantyre yawo. Koma akasamuka mabwera somazalipira ma rentals something like that si chinthu chabwino ayi. Yatabwera kuma ma institution yatabwera kwawo ku Blantyre kumene kuna offices yawo. Ati save ko ndalama. Ndimene fund bank comment chimene bwana wanga lero. Tathokoza abusa kholo kuntandire mkhale ndosiko pambana. Tathokoza kwambiri bwana. Ndathokoza chuluke ndwanjuchi yakulumani ndiyiti palaina apa masora bwanji majulana. Masora bwanji mayanga. Tato aminoga inuyo. Dzina lanu kumene mwatimbira ine ndasweranso kuno. Ine ndine mayiso muno Kasungu. Kukasungu ku chuluke ngwanjuchi nkhani nzitatu yakulumani ndiyiti. Ine tuya nilumani ya ulimi wa foja. Simbani mbali yanu kukasungu. Kukasungu mwatibwa? Simbani nkhani ya foja yakukhudzani motani. Foja makamaka foja na mena tifumubisa kwambiri. Modi ababa zomachazo zofuna tira machi funa kuti kanumiza foja hapo kizotu kugula mabela awiri wina yakumubweza. Mwagwizana ni mfundo yomacha? Yomacha ndeni yabwino kwambiri kuti mwina atithandize ndithu. Ikukwata zinthu zambiri. Ndithu. Tathokoza kumva maganizo anu kuti nanunso lole mbali mukukondwa ndi kuti alimi apite pansewu kuti mwina zina zake kufoja zilongosoke. Tathokoza kumva maganizo anu. Kupitira kumva maganizo anzika kuti kodi inu yakulumani ndiyiti. Kumbukirani kuti pamene mukuimba foni ndikuti mukhale ndi 1 minute ndipo muli ndi kukwanitsa 1 minute imene kutenga nkhani zonse kapena kungotenga imodzi kuti musabalalike. Mwasora bwanji pala inapa? Ndaswera. Tikudziweni choyambirira dzina lanu kumene mwatiimbira. Dzina lanu kumene mwatiimbira. Chabwino. Amene usanakonzeke titole ena. Mwasora bwanji pala inapa? Chabwino. Kuteka nkhani zinza network kapena vuto limenero. Koma ndikhulupirabe kuti mwina chungu chitika nchakuti mukaimba foni dziwani kuti tayankha kuno imaonetsanso. Mwasora bwanji bwana? Mwasora bwanji? Ine ni meso skizi nijoge kuno kudoa. Ndi manga yanu ili pankhani yanji kudoa? Manga yanga adu iliyokuta foja umwe. Za foja zukamba zona di melone rivevasyo. Nizoveka nditu meno gula foja pa misikapo. Dero li misiringa vindule. Sireza rikugula odula. Ine mnarevo. Kudowa takulemekezani kuti nunso iwa in support kuti mpita pansewu nkhani ya foja sikuyenda bwino kunsika mukhale ndi usiku wabwino kudowa. Nanunso lugeni. Zikomo kwambiri mande zichitika choncho kuti amalawi makamaka alimi sakondwera. Mwasora bwanji bwana? Ndaswera bwana. Ndaswera lanu dzina kumene mwatiimbira? Stanford Keeper la Kusanje. Mutenga ili nkhani pa nkhani status bwana. Nkhani ya MEC ndi president pa nkhani ya kusamsa office. 1 minute yanu yayamba, perekani maganizo anu pa nkhani imeneyi. Ndizodandaulitsa ngati dziko kuti tinayang'ana Yapitirani kufotokoza ife tikumva musamamve ku TV ko pereka mdemanga yanu. Timanena kuti ndizodandaulitsa ngati dziko kunena kuti tinachita ngati tiuchipanga politicize kufunisisa kuti ma offices ena a dziko akhale ku chigawo china. Zikadakhala zompeka bwino kwambiri akadakhala kuti anafunitsitsa kuti office ya MEC isamukire kumpoto
unzuzu mwina kadakhala yombeka kwambiri kumabenga kale adakakamira kuti poti president ali ndi mphamvu ndipo zatheka kuti kupita ku Blantyre amuli monsemo koma sizidakhale bwino inene kukhala ku capital city. Moti inu mukuonabe kuti sizinayende bwino? Sizidachitike bwino ndipo tikakhalabe ndi makhalidwe amenewo ngati dziko silipita pasogolo. Chabwino. Talemekeza maganizo anu mukhale ndi usiku wopambana. Inonso chimodzimodzi. Zikomo amenewo ndithu atsutsana nawo be kuti Blantyre sikuyenera kupita MEC. We are trying to politicize this issue. Ikufunika itakhala center pomwepa komatu boma kapena kuti bwalo la milandu agamula. Timvebe maganizo anu mwaswera bwanji mai? Aswera inu maswera bwanji ba? Ndaswera lanu dzina kumene mwatiimbira ndemanga yanu ili pankhani. Ndemanga yanu ndi yotani pankhanizi? Ine ndemanga ndiyokutani za foja izi. Za foja. Foja yu noona ngati kuti safuna kuti atagula. Oh, safuna? Safuna kuti foja alimagulidwe ndi azizozona kuti alimanawe kasamba zambiri mbiri kuti afike kuti azimutha kuti ni foja panopa. Nde iwo amachinga asauza asitikali yawo kanda polisi kuti azichinga wakutha ku Zambia. Awalola alimazipitisa foja kumene wakozona kuti akushandiziko sanu kuti avile ndiko lawo aponderezeke zinthu zonna kuti akatathandizira mwene uthuka kuzambia foja kukulisa kumene akuzoriwo foja safuna kuti alimazilima azipindula naye. Okay. Iwowo ngati boma awalola salima azipitisa ku Zambia azikuta foja amene angati utedde umene angafuna kuti agulitse njolinga choti wapeze thandizo. Ifaseleza nthawi imene ijayo timagula 175 panopo pezeka zoti munthu akagulitse foja milengo yake imene iyi komanso kumangongobweza foja pali phindu lililonse imene munthu amapezako ngati palibe. Kwabwino ngati ni choncho awauza alima azipitisa kumene angapite nayo kufoja ku Zambia amufuna kwambirimbiri. Tathokoza kumva maganizo anu kudandaula kwanu kuti tatsegulani zipata foja atuluke mdziko muno chifukwa kuno sitikuphunzika. Mukhale ndi usiku wopambana. Kupitirira kumva maganizo anzika nkhani nzitatu sitikanatenga imodzi ena nkhani kwakhudza ndi afoja ena nkhani kwakhudza ndi mwaswera bwanji maseko? Ndaswera inu mwaswera bwanji? Ndaswera mukuonera television? Kwa basi. Tatenga ndipo ni nkhani imene yakukhudzani mukwanisa nkhani zonsezi pa 1 minute ngati simukwanitsa pa 1 minute ngani nkhani imodzi maseko. Ayi ine tengeko ziwiri ya foja ndi ya MEC. Chabwino maganizo anu akuyenda bwanji mutu mwana? Ndiyambire ya foja. Foja ndi malonda amene amapanga chikoka maiko akunja. Okay. Kotero kuti ngati mulimi akudandaula ndi bwino makampani ogula fojawo chifukwa boma likugulayi. Ndi bwino makampani ogula fojawo amve kuti anthu tikugula malondawo ndiwo anthu afuna apeze phindu pa zimene iwo adononga. Okay. Chifukwa foja uja siudzu kuti limakamwera kutchire nkubweretsa pakhomo wina nkumati ntoyo munjira zingati ayi. Koma kuti afike kuti wakwera galimoto pilo amene kuja anthu fe kumene kuja kumalowa zambiri. Okay. Ndiye nangoona pengati kuti mwina makampani ofunika ngati anzathu amene akutsogolera dziko lino awadzudzule kuti anthu athu akudandaula pa izi mupanga bwanji. Ndipo kuchokera kugwirizana kwa zimenezi amalawi tikhoza kumva bwino. Chabwino. Zokenda pa nsewu popeza kulufulu koma nangoona ngati kuti anthu amene amadagula fojawo muli maembasi wawo muno. Kunali ukapereka makalata maofesi wawo aja akapereke ndani akapereka mutanso wanu alimiwa tsapano anthu lamasankhana atu sizi zimasankha president amanyamuka kaya president amasankhana ndani nduna ipite dziko lina lake likandimiriro amene kuja koma akuyimirira nkhawe. Okay. Akhozo kukhoti kumakhala mamisinjala amene amakapereka makalata amasemani litero. Chabwino. Ndiye nona pengati kuti mwino yenda pa nsewu zinthu zina zikhoza onongeka kapenanso imitso zinthu zina zimene wanthu wena amene ali pachangu wena apita kuchipatala ndi gulu ngati muja timalionera anthu ya matemo muja. Chabwino.
ndekuti likhoza maluza somiyoyo kamba ka zinthu zopeweka. Alright. Ndichokeko kumeneko ndifike kumeki. Chabwino. Munthawi imeneja lidatero nena kuti munkatero nena kuti president walamula kuti office ya meki ibwerere kumene idalili. Kumeneko ndi kunyumba kwake kwa mekiyo. Blanda yako. Okay. Ndalama chifukwa office imene dasamukira ku Lilongwe amapanga rent. Ndipo kumalipiridwa ndalama zambiri mwina sokuyambira ogwira ntchito kumeneko kumalipira mpomwe mwina office imene ili ku Blanda ili ndi staff yake ya manyumba oti anthu ogwira ntchito kumeneko azikakhala mene mucha sazikalipira azikangolipula magetsi nkumagula madzi moyo wawo nkumatani nkumapitirira kukacha namapita ku office. Koma president atalamula kuti ichi tiyeni tichiremwa kuti tinene kuti kapothabuye kunena kuti feya izimenezo chifukwa choti wadakulemba ntchito kumeneko ndaona kuti mposakwanira moti akinyata Nyirenda inelero ndapatsoleni. Okay. Ndipo takamakhala chonchi mdziko muno makoti athu namaweruza mwachilungamo mosatsatira tidamaona nena kuti chilungamo mdziko muno chilimo. Koma nthawi zina kumabwaloku kumatikayikitsa pazifukwa zimene anu akewo amaziona akuti ufulu ndiye ineyo ngati imene anenera kuti meki ibwerere komwe mbuyo mutili ndatembo adatero koso wena ndiwiwa lotsogolero umeneyo kaya ndiwabakire muluzi ngati udagunda kumbali imeneyi za parliament ili pamene pajayi. Adatero nena kuti parliament ifunika kwakawale ndatembo mpaka kwakawale parliament zimenezo zisachitike. Sizidachitike ndi muje ili ku city center. Ndiye zinthu zina tikamalolerana tokha Malawi sizivura tifoma nkanga timasenzera kwa limodzi borula kaya munchiponya kaya murula bwinobwino sichikubwerekana athu koma kumati walembedwa ntchito bwana wakwako kuuza kuti inu lero nzapezera pagalimoto imwe chapa ichi mukambe mwakuti apa mwachecha iwo kakano kanena kuti aine pano mwatisiya pano nkhala pompano ufuna kudzilandira ndalama kapena ufuna kudziba ndalama zikomo kwambiri. Usiku wabwino Maseko. Zikomo kwambiri kupitira kumva maganizo anzika kuti mbali yanu matenga nkhani iti ndi zitatu nkhanizi palaini apa pali yanu mwasula bwanji. Well, tipitire ndiye nawo amkhala chiti kuteka network mwasula bwanji. Network ya lero to ndiye bwana mwasula bwanji. Mwasula bwanji. Ndaswera lanu dzina kumene mwatimbira. Ndine Saulo Richard lero kuno kuleta kwa face. Nkhani imene mukutenga pamene pa nkhani status mwatengapo iti. Koma kuli anthu amangosa chilungamo status ndife anthu zimangokhudza kwambiri ifeyo ngati anthu osauka chifukwa ifeyo anthu osauka ndi kuti ndalama timazipezera ku ulimi ndebe kuti azilipondereza kumene kuja kwa anthu ku parliament makambirana mabudget opanda phindu ngati amene amakambirana zimatikhudza ifeyo ngati anthu osauka. Kodi ndiyo mwayi tikukambira naye? Muli palaini pomwe pakudetsa? Mari ndiyo mwayi tikukambira naye yopita ku nsewu ya mademoyi kapena ndi ina mwayipitisa ku parliament? Kupitira kumva maganizo anzika, we need to be focused. Tiyenera kumva chimene tikukambirana and then you contribute accordingly. Mwasula bwanji madzulo ano? Ndaswera tili limodzi madzulo ano kuchokera kuti kodi kumeneko? Ndabve kulusona kwa nchezi. Kulilongweko mande pakhala kuyenda komanso maudindo ena ku MCP atasankheso before the end of 12 months. At the same time Kenyatta Nyirenda weruza kuti make isaone ngati amuthalika adala kuitsa amatsatira maganizo kapena kuti malamulo a dziko muitsatira itiyo ndipo comment yanu ili pati. Ineyo kaya meki. Okay, please. Ineyo malamulo ndikambe meki. Ifotokozeni muli ndi floor. Ineyo maganizo anga ndikuti si pabwino kuti meki so face kuita so bad. You are still objecting. Meki sifuna vile kupanda, bafuna kali jikaja bagazo.
Okay. Kuri kwa mesi. Ifua kukapankani ya mafuta mezo kailamo. Size kubuno. Kwa tagunzozo ubu. Kumpoto usangaya nicho vita kudino. Kuplanta. Hivi na kuplanta kudi. Itineza kudi sabu longwesi kudi vile kuplanta yaso. Ndama zokazo mafuta kutula. Mafuta ya kwa sana ngadosa Malawi ya president yo. Atuwana yuko ntima. Kusali apange kwa mbili za ndale ya. Kufanya kudi kale bakade banova kudi kumedali yesi. Dosi ni Malawi. Okay. Kama kudi kale kuplanta kuonde kudi atu za mbili kujoba kunzuzu bana kudutsa bana bakade bano bana kuplanta zona moja. Chabwino. Ade yile kujifunda president asa kali mundu uso wagonja seya. Anga mundu wagonja mundu kuma ntima mwana ngovisa kuli kunodosi ndamhawe. Kale bazikoja bakati. Yama tukoza wambili ndale kwa TV. Umeneo kufuna wanga program imene hii ndi yabwino kwambiri. Wafuna kale kabira maganizo zingiziyireka ni Brazil hapo kantu. Abantu akula kuntunda. Osaiti ngoyeka maganizo asabire po kantu ya. Okay. Wafuna Brazil hapo kantu ngada mavera. All right. Wafuna zintani program abuna majira sobwino kwambiri. Okay. Natokoza kuli Longwe kunchezi, iziti kunchezi. Kunchezi. Mukale ndose kopambana. Mushimwe. Kuperera kumva maganizo anzika kuti anthu akapereka maganizo program ino adindo tamachitali zimene anthu apempha. Well, pa line palindana apo Mwaswera bwanji. Mwaswera bwanji. Mwaswera bwanji. Ndaswera bwana lanu dzina kumene mwatimbira. Ine ndi Moses Kalemba kukasungu. Kukasungu uko mutola nkhani iti nzitatu imene yakulowa mu mtima ndi iti makamaka chikuke ngwa njuchi. Nkhani ziwiri zimendeke bwineyo. Teroni. Yoyamba ikhala ya Fodya. Ndizo zikisoni kuti pakadali pano boma likulepera pereka ikhala pateta kugula Fodya makampani. Vene Fodya aliza kuti kula motironi. Oh. Timavona kuti Fodya abayenda bwino ngati makampani akulimbira. Okay. Ndiyelo kampani zepero kugula Fodya boma zotikapeka chikala kampani kuja. Paifali zotikuza kwambiri. Okay. Ndibwino boma ngati akunda zika zawo. Apereke kampani yachibiriji ikapogula Fodya pasika. Mwina akamalimbira nako alimifa Fodya se mitengo isuntheko. Chabwino. Papata kali pano tiri kunsika kunde kuti mulimo wa Fodya pipira apesapo iyayi. Kodi kumakhala ngati kulimbirana, I just need to understand kuti zimatani kunsikako. Zimakhala ngati akulimbirana mwati? Mwati ba? Amakhala ngati makampani akulimbirana akagulidwe ka Fodya. Makampani akachulukirapo ngati mene ipo wapita chira ya MCB je. Zimafuta ndi makampani yokona 12. Ni amalimbiana mitengo ya Fodya pasika. Lero kwatira kuja ngamalimbiana kuja amasodi akwera ku mitengo iyi. Oh. Mabaro makampani atiyekwa mbiri ndeti makampani akulakulanja Fodya moja ajeyo jisa akulakufe chigweri ngagule Fodya muchi. Okay. Ndeti kuna kumuzi mulimi sipano. Abati gula Fodya ya $2 ma $120. Nena kuti bero la Fodya umene mbara mitengo wafareza tumari moja. Ndeti zitumana 6 ya wanifu ziko ya fareza wina. I see. Ndeti wapete papo makuti ya ipasa kampani ya sipiriji ibire pasika izika gula Fodya. Ndeti kufadenda imefali ngati kule kumwina kuti zibire watu vedi nao kulo kuminda. Chabwino ayi apa mpamene ndamvetsetsa. Tsopano nkhani number 2. Nkhani ya ujeni ya Meki. Ndigwizana wata kwakwasana pena kuti angwazi akamuzu anasa musapalamenti kuzomba kubweretsa palilongwe. Kodi kuzomba kuli palamenti yakati? Amba vakazikajeka pona kuti palilongwe ndi pachombo pa dziko la Malawi. Ena cho kwalonga, ena cho kumsanje, akumane palilongwe. Ndipo timsa mutse palamenti palilongwe ichani vijibweki palilongwe ndiso kujani kugrandaya ndi kudzikonda kumene koko. Okay. Kuma magezo wangu asomusati kulu kusoma kwesa palilongwe. Ata namate njabule kwambiri fanti pa chongo tisakatika ati pawina aliyese. Muntu wakujitipa ani asike palilongwe. Alright. Muntu wakubajinga asike palilongwe. Kuma ngati Meki ili palilongwe kusoma kubiso grandaya. Ndere nga wakujitipa asina mwateka mwotani. Yepakezo akamwera Fodya kumabeta gavumenti kwatuna kuti aganizepo vizileta muzanga pano kuti kada somusati likulu kuzoma kwesa palilongwe. Ndipo mwafe sambira asike palilongwe ndipo pakali padziko la Malawi. Chabwino. Magazanga na amene uziko mkondi. Tathokoza ukasungu mukhale ndi usiku wopambana kumeneko. Ziko mwinusu.
tathokoza amene ndithu akuti ayi boma tabwesa East Bridge yambe kugula foja pakhale ngati pali ka competition otherwise sizikuyenda kunsika komanso make akuganiza kuti lamakhalabe konkuno kuli Longwe komabe bwalo la milandu apereka chiganizo mwasula bwanji pa line apa tunakupatsani mwayi kuti mulankhule tikuchotsa mponi mwasula bwanji madzulo ano bwana mwasula bwanji ndaswera lanu dzina kumene mwatiyimbira safari kunkhotako mwatola iti nkhani pa mkhani status apa pali kwambiri ya Fodya nimaona chotika Fodya company ya dola ifuna igwela ukanika kutava tiyolezo kula ya mokula letu wanu magari yake kutili neorika vena iwo Fodya saa umufuna Fodya saa umufuna unali kuno unali Fodya iwo wakadangu wakatanki yolezo kula zika kulisa kumelanga fune nanga atasimakale oho ndiye kunali kwabuli kuli mwina Fodya ameneyo apatiyo yolezo nanga Fodya ameneyo antakwezwali ali mafuja wake itangusuka vile chabwino kunali kwabwino kuti anthu apatse chilolezo akule Fodya ngati iwo Fodya apo malibe na ntchito kunali kwabwino kuti Fodya anthu ndi kuti apatiwe zaziona kumene angafuni chabwino bwana maganizo ananalera tithokoze kunkhotako kuti mwatero kuti boma chonde kampani ilipo kale apa tayipatsani kalata chilolezo yambe kugula Fodya kuti mwina alimi atukuke tithokoze kumva maganizo anu kunkhotako mkhale ndi usiku wapambana ezikomo ndaswera kaino maswera bwanji bwana maka ineyotu ndaswera bwana usimbani moyo kumene mwatiyimbira kodi ndi ukasungu ajowawo mateyo kwawimbe kukasungu ndithu ndinaona ndithu kuti mene munafika ndithu kuti ndi kwawimbe kumeneko tsopano chuluke ngwanjuchi nkhani nzitatu yakulumani ndi iti kodi Sebadi tikhanga tikuchotesana pang'ono tinali pa ntchito zina tenango yatsa amene yojeniyo de tango pape mutu kunali pa tinkhani zitatu de tingathekeka kuti zitero Sebadi ndithu pepani alright modeka mtima wanga ndiye kuti ndikupatseni ndithu chithunzithunzi chimene tikukambirana mofulumirirapo kubwalo la milandu kunali nkhani ndipo imakhudzana ndi Mek kusamukira ku Blantyre kumeneko tsopano khangati kuti amuthalika kuti sadalakwe malingana ndi Judge Kenyatta Nyirenda anena kuti amuthalikatu amapanga ntchitoyo malingana ndi malamulo akulu amalola kuti azipanga ziganizo ndiye kuti Mek pamenepa tikozonera kuti ili pampanipani tsopano kuti ikuyenera kupakira izipita ku Blantyre kodi zimenezo mwazilandira bwanji aweruza bwino at the same time pali nkhani yokhudzana ndi alimi a Fodya akuti afuna East Bridge Company iyambe kugula Fodya mdziko muno alimi amene akulira kuti ngochuluka ndi kuli mademo mande amene akonza kuti ngati boma silipereka chilolezo kwa East Bridge Company kuti dzigula Fodya kwa alimi ndi kuti basi ayenda pansewo akalire nkudandaula pamenepo ina yomalizira imakhudzana ndi chipani cha MCP pali munthu wina basi anapita kukangoisumira chipani chonse cha mtunthu kuti ayi pali ena akugwira ntchito kumeneku mopanda chilolezo maudindo awo adatha kalekale ndeti kuti kodi amene munthu tisowantopola kumene kuti kwapita kwabwera chiganizo sopano akuti chigamulo chabwera nkuti ayi panganiso zisankho within the 12 months tuone kuti kumeneko kwabwera atsogoleri atsopano kodi munthu isiwantopola kuchita ukatokosa nkhani bwinobwino ku khoti mpaka na ena maudindo awo asokonekere fa cha munthu mmodzi mwaitenga nkhani iti pa nkhani zimenezi yajuwawo ndathokoza iya tingotokosa pa nkhani zonse zofunikira nkhani zonsezi chabwino ndakupatsani ufulu oterowo muli ndi mphindi ziwiri tsopano chifukwa choti mafuna mumvesetse chabwino ndilankhula mothamanga motero popeza president malamulo amaluka kunena kuti ameki akapena iwo angathoka ndi chiganizo mwa president kunena kuti zimene angathoka amba zizichitika motero komano ine ngati pa munthu sindikunazo ziganizo zimenezo chifukwa meki idabwera pakati zigawo zonse akumpoto kumwera pakati ndikuti zimathandiza kwambiri kuti ameki akumwera ayendeko akumpoto ayendeko munthu
ndale koma isakala takumuzi amene mafota inaotoeki panali chiganizo chabwino kwambiri zedi. Okay. Alimi amene akudandala fodya ndinali naye mulimi mmodzi amene adatenga nawo ku ICD bridge kuti aguleko mbewu zawo. Danali amandifotokozera kunena kuti ifeyo tikudandala kwambiri ndi imene fodya litakuchitikira tikanalola kuti boma lalole kuti anthu aja ine panali kuti amene apereke compensation ndi ndalama zimene timapanga fee koma tidakangokota unena kuti anthu aja akambirane nawo kuti iwo abwera agule fodya koma atigule pa mitengo yabwino osati ya mitengo yolanda imene ikubwera pakati panoyi. Ichi chikanakhala chiganizo chabwino kwambiri komanso zikanachulutsa ngati mabaya zogula fodya chifukwa amene alipowa akungolanda asati kugula yayi chifukwa kana munthu amene ali pa mgwirizano amene adatenga fodya pa mgwirizano makampani ena sititchula nangasiya papauje ndimacheza nawo amanena kuti ineyo ndinatumiza mapero angapo koma ukapeza kuti fodya uja ndangobweza ngongole wena nkunduza ndinyamule ndikadikirire ku nyumba sizinamba zachitika ngati kumalali zimene zozo chabwino yomalizirayi awawa sikuti ngwatopola nkhani likukhuza Alex Mecha amecha ndazi zawo amene amaonabe kuti chipani cha Maloko ngesipati ngati constitution ikuphwanyika anthu awawa akutsata malamulo ngati achipani a constitution ndikanakonda kunena kuchipani kwatsate malamulo chifukwa kukhoti kwatapita wauzona kuti pitani mukakhale basi mukakambirane kunena kuti malamulo pena pake sakutsatidwa mukambirane muonoti kuti zisankho za mmaderazo mungati anapatsatithumbi pakufupika ni minyezi ingati kayona kuti akapangitsa zisankhozo zimenezo mukakhale basi nkukambirana zimenezo zimene zili zolondola kwambiri chifukwa tikamamvetsa kwambiri akunena kuti olokana convention idachitika ije idaphwanyika malamulo chifukwa anthu ena moja maudida wadasaka koma zimene nali convention pamene iwo sali mandezi onena kuti wanga tobatika mapano convention iji ndeti kanakonda kusenza chakwera nasango khala chete ngati muchakhala sokuena basiko akhona chipani ichi chifukwa paroso jana president kunena kuti mafuna amene akubwera asha inu ajuao tathokoza bambo Joao komwe kwa wimbe ukasungu mwapereka maganizo anu mukhale ndi usiku wopambana. Ndathokoza ngoyangu daliteni maziro abwino kwambiri mumazimvetsa kuti ayi ndamva kulemekezeka tathokoza kwambiri mukhale ndi usiku wopambana. Zikomo kwambiri. Zika zosiyanasiyana kupereka maganizo awo pa nkhani zitatu zimene zinalipo lero mu program imeneyi ya Chidzulo. Inunso ngati muli ndi maganizo anu mutha kupereka maganizo ku comment box kumene tikhale tikuwerenga komanso ndikuyankha ngati mmene tipangira nthawi zonse. Pitirizani kupanga subscribe, like, share komanso mupange turn on ma notification kuti ma program omwe timaponya pano asakuphonyeni.